Bugün günlerden seyahat günü. Tüm hazırlıklar yapıldı, valizi tamam. Birazdan yola çıkacağım. Hedefimiz İskoçya. Glasgow'a gidiyorum. Orada hafta sonu boyunca kalacağım. Yaklaşık bir 3 gece. Perşembe gidiyorum, bugün Perşembe. Pazar günü de dönüşümü yapacağım. Ve yola çıktım. Şimdi Manchester Coach Station'a gidiyorum, otobüs terminaline. Oradan National Express otobüsüyle beraber Glasgow'a geçeceğim. Saat 10.30'da kalkıyor otobüs ve yaklaşık 5,5 saat sürmesi planlanıyor. Bakalım nasıl bir yolculuk geçecek. Beraber göreceğiz. Daha önce Londra'ya gitmiştim. 5 saat bana birazcık uzun gelmişti. Bakalım yine benzer bir hikaye olacak mı? Otobüs terminaline giderken de en ucuz ulaşım yöntemi olarak FreeBus'ı tercih ettim. Bedava evine binebiliyoruz. Şimdi yarım saatten daha az bir vakit kaldı otobüsüne. Oldukça rahat bir zamanlamayla geldim. Birazdan bir 2-3 dakikalık bir mesafe yürüdükten sonra artık otobüs terminaline giriş yapmış olacağım. Sonrasında büyük yolculuk başlıyor. Henüz bir otobüs buraya gelmiş değil. Şu an bir tane geliyor. Sanırım bu otobüsle gideceğiz. Aynen Edinburgh yazıyor. Otobüsle gideceğiz. Tam ben geldim ve gideceğim otobüste buraya varmış oldum. Birazdan buraların hepsi sarılacak. Otobüse yerleştim. Az önce bagajı içeri verdim. Otobüsün neredeyse yarısı dolu. Hani rahat bir yolculuk olacağı benziyor. Kuyrukta da çok beklemedik. Londra'ya olan seyahatlerde gerçekten çok daha uzun kuyruklar oluyordu. Ama bu sefer yerleştim. Şu an hatta yan koltuğumda boş. Bakalım böyle nereye kadar gideceğiz. Onun dışında hani dizi mesafesini göstermek istedim. Bence oldukça rahat bir mesafe var bu sefer. Londra'ya gittiğim zaman gerçekten çok dar ve sıkışıktı. Hatta dönerken daha da kötüydü. Ama bu sefer çok daha rahat, çok daha ferah bir seyahat olacağı benziyor. Bakalım. Birazdan yola koyulacağımızı düşünüyorum. 5 saatin sonunda Glasgow'a giriş yapacağız. Dinlenme tesisine geldik. Öğlen yemeği molası verdiler bir 40 dakika. Ama geldiğimiz yer inanılmaz. Göstereyim. Böyle ağaçlıkların arasında bir dinlenme tesisi. Dışarıda tabii şimdi yağmur yağıyor ama hani piknik sandalyeleri falan var. Böyle bir tane göl var. Göl yapmışlar dinlenme tesisinin yanında. Gerçekten inanılmaz bir tesis şu an yani. Ve Airbnb'ye girişimi yaptım. Gerçekten çok güzel bir ev. Burada bir yatak odası var. Benim çantalar falan burada. Banyosu bu şekilde. Havlusuna hatta duş jeline kadar her şeyini koymuşlar. Yani diş fırçası koyma yeri bile var şurada. Gerçekten inanılmaz. Burada bir ardiye tarzı bir yer var. Salonu da bu şekilde. Mutfakta bitişik. Gerçekten çok güzel, tatlı bir ev. Burada dışarıda bir balkonu var. Bu alan böyle kullanılabiliyor. Bu şekilde. Bugün ilginç bir gün gerçekten. Yoldayken kraliçenin sağlık durumu hakkında bazı endişeler duyulmuştu. Elizabeth hakkında. Ve tüm ailenin Balmoral Kalesi'ne çağrıldığı söylenmişti, İskoçya'ya. Ve hani benim de tabii İskoçya'ya yolda olmam bu süre içerisinde ilginç oldu. Ama akşam haberlerde gördüğüm üzere kraliçe artık aramızda değil, vefat etti ve bu haberi Buckingham Palace doğruladı. Artık Charles başa geçecek. Head of State Charles olacak. İskoçya'da ise yani haber duyulduktan birkaç dakika sonra dışarıda havai fişek sesleri gelmeye başladı. Sanırım İskoçlar bundan birazcık mutlular. Bana birazcık komik geldi. Havai fişekli kutlamalı. Ama daha önce zaten bağımsızlık için oylam yapmışlardı ve hani benim daha öncesinde bu konuda yaptığım kötü bir şey de vardı yani. Yanlış yaptığım bir hareket de vardı. İtalya'dayken bir İskoç, iki Gallerli arkadaşın yanında For the Queen diyerek biramı kaldırmıştım ve hani tabii ki onların kraliçeyi bu kadar sevmediğini ve aksine nefret ettiğini o an öğrenmiştim ve ben sadece jest yapmak istediğimi belirtip özür dilemiştim. Burada tabii bununla karşılaşmak çok ilginç oldu. Kraliçenin vefatı gerçekten benim için de üzücü ama yani 98 yaşındaydı. Bir asırı devirmek üzereydim.
Ama her insanın bir sonu var. Bakalım İngiltere'yi önümüzdeki günlerde neler bekliyor olacak. Evet, Airbnb'den çıktım, sabah oldu. Henüz daha kahvaltı etmedim. Bugün çok yağmurluydu. Dün gece de çok fazla yağmur yağıyordu. Bu sabah da yağmur eksik olmadı. Her yer ıslak gördüğünüz gibi. Şimdi otobüs durağına geçiyorum. Oradan merkeze döneceğim. Birkaç alışveriş yapmam gerekiyor sanırım. Çünkü ben buraya spor ayakkabıyla gelmiştim. Eğer bu kadar yağmurlu olacaksa eğer kendime bir bot almanın vakti gelmiş olabilir. Bakalım. Merkezde zaten bugün takılacağım daha çok. Botanik bahçesi falan vardı planlar arasında ama oraya gitmek şu an bana mantıklı gelmedi. O yüzden ben de hani direkt merkeze gidip merkezdeki turumu yapayım diyorum. Bir de yağmurlu havalarda hani en azından kendimi içeri atabileceğim bir yer olur diye düşünüyorum. Zaten Glasgow'un merkezinde gezilecek çok yer var. Hava daha da iyi hale geldi. Yerler artık birazcık daha kurumaya başladı ve şu an yağmur gözükmüyor. Sanıyorum ki yarına kadar da yağmur yağmayacak. Bugün geri kalanında bulutlu bir hava, yarın da güneşli bir hava olması planlanıyor. Ben de fırsattan istifade alışveriş olaylarını iptal ettim. Onun yerine bir kahvaltı edip hemen Kelvin Grove Art and Museum Galeri'ye geldim. Burası müze severler için mutlaka uğranması gereken bir yer olarak geçiyor. Bakalım içeride neler varmış. Önce Kelvin Grove'dan çıktım. Yani çok karmaşık geldi bana. Tam bir sergi, müze anlamında öyle bir bütünlük yok gibiydi. Her yerde her şeyden bir şeyler vardı. Ama günlük olarak saat 1'de bir org konseri veriyorlarmış. Onu yakalayabildim. Piyanistin yani o devasa kilise orgunu çalışı bayağı etkileyiciydi. Tabii dün kraliçe vefat ettiği için bugün ona özel bir anma töreni gibi oldu ve milli marşla başladı. Herkes ayağa kalkıp izledi. Şimdi karnım da birazcık acıktı. Merkeze geçip merkezde bir şeyler yiyip sokak turlarına başlamak istiyorum. Bu sırada ulaştık bir arayoldan da otobüs durağına doğru yolumu alıyorum. Bir öğle yemeğinin ardından George Square'a geldim. Gördüğünüz gibi etrafta heykeller var. Şurada arkada bir tane var, ortada bir tane şey var. Ortadaki George Scott'ın heykeliymiş. Ben acaba İskoçya ile bir alakası olabilir mi diye düşündüm ama sadece yazarmış. Beklentimin altında kaldı. Onun dışında burada gördüğünüz gibi bir anıt var. İskoçya için hayatını feda eden askerlerin arasında arkasında bir bina. Binada dikkatinizi çektiyse kraliçenin vefatından dolayı bayraklar yarıya indirilmiş durumda. St. George Square sanırım bu şehirde şu ana kadar en sevdiğim yer olabilir.
Bu Glasgow Katedrali'ne geldim. Az önce hatta orayı gezmeyi bitirdim ve sonrasında Nekropolis'e geçtim. Glasgow Katedrali gerçekten şimdiye kadar gezdiğim en güzel katedrallerden bir tanesi. Yani Milano Katedrali'nin çatısı nasıl inanılmazsa buranın da alt katı gerçekten inanılmazdı. Katedralin hemen yan tarafında şuradan Nekropolis'e geçiş var. Nekropolis basitçe mezarlık diyebiliriz. Antik bir mezarlık gerçekten görülmeye değer olduğunu düşünüyorum. Çimenliğin arasında birçok heykelle beraber yürüyebiliyorsunuz. Ben çok sevdim. Glasgow Katedrali'ne gerçekten gelmenizi öneririm. Bambaşka bir deneyim sağladı. Ayrıca Nekropolis'in en tepesine çıktığınızda muhteşem bir Glasgow manzarası sizi karşılıyor. Onu da kesinlikle öneririm. Bir cumartesi sabahından herkese merhaba. Şu an Edinburgh'a doğru yola çıktım. Güzel bir sabah var. Böyle tertemiz bir gökyüzü, bulutsuz. Edinburgh'da da havanın güzel olacağını düşünüyorum. Zaten buraya çok yakın. Buradan şimdi öncelikle tren istasyonuna gitmem gerekiyor. Hangisine gitmem gerektiğini aslında bakmadım. Daha bir tren biletine bakmam gerekiyor. Ama tren istasyonunun hemen yanında. Yani ikisi birbirine yakın. Oradan geçeceğim birbirine. Sonra da Edinburgh. Tabii şu an açım da kahvaltı da etmedim. Bir yerden bir kahvaltıda bulmam gerekiyor. Belki Edinburgh'da yaparım çünkü off-peak saati aldım yani. Yoğun saat dışı bileti almıştım. Herhalde girebilirim diye düşünüyorum. Öyle özel bir saat belirtmemişlerdi. Bir şekilde hani oraya gidip bakalım Edinburgh'a girmeye çalışacağım. Yolda görüşürüz. Ve Edinburgh'a... I'm recording myself, no worries. Ve Edinburgh'a geldim. Sabah yola çıkmıştım Glasgow'dan. Normalde arkamda şu an Edinburgh Kalesi var ancak kraliçenin vefatından dolayı şu an ziyaretçi kabul etmiyorlar ve biletimi iade edecekler. Ama şu şekilde hani şu an kapıdan insanları döndürüyorlar. Tarihsizce oldu. Keşke girip görebilseydik. Ben gerçekten Edinburgh Kalesi'ne çok büyük bir heyecan duyuyordum ama yani Edinburgh'un geri kalanı zaten inanılmaz güzel bence. Birazdan orada da göreceğiz. Edinburgh'a geldiğim gibi direkt kendimi Old Town'a attım ve hani Edinburgh Kalesi'ne doğru yola çıkmıştım. Edinburgh Kalesi'ne giremedim ama Old Town gerçekten çok güzel ama yollar falan kapatılmış. Burada her tarafta haberciler haber yapıyor. Kalede de muhtemelen bir etkinlik olacak. Her tarafta polis, güvenlik görevlileri vesaire var. Ama yani bu şehrin dokusuna dokunmamış ya. İnanılmaz çok güzel. Çok güzel. Şu an Arthur Street'teyim. Burası böyle bir yürüyüş rotasıyla çıktığımız şehrin en tepe noktalarından bir tanesi. Bir tane yüksek ulaşım en yüksek rakamdaymış. Sanırım burası daha yüksek. Orada insanlar hiking'e gitmişler, burada görebiliyorum. Burası böyle sert bir tepe. Bayağı uçurum aşağısı yani. Şöyle gittiğimizde gözüküyor zaten. Karşıda Old Town var. Edinburgh Kalesi. Oradan devam ediyor. Gerçekten güzel yer. Ama buraya çıkmak gerçekten yorucu. Hani bir yandan rüzgar esiyor, çok soğuk. Bir yandan yoruldum. Ama bir yandan terliyorum. Çarpacak rüzgar. Bir şey olacak. Hasta olacağız herhalde bakalım.
Gerçekten bir duygu seli ya. Hani inanılmaz insanlar hani mektup yazmışlar. Kartların üzerinde yazıları falan da birazcık okudum. Hani uzun uzun mektup yazanlar da var. Gerçekten bu sevgiyi görmek hani ilginç. Hani kraliçenin ben belki sevilmeyebileceğini düşünüyordum. Özellikle İskoçya'da. Hani belki İngiltere'de yine daha fazla bir albenisi olabilir ama buralarda birazcık daha zorunlu olarak İngiltere'de Birleşik Krallık'ta gibi oldukları için çok sevileceğini düşünüyordum. Ancak insanlar çiçeklerin notlarını bırakmış. Her Majesty the Queen diyerek falan girmişler mektuplara. Dear Queen falan, Dear My Queen. Güzel yani bu. Bilmiyorum, hoşuma gitti bunları görmek. Fiziksel anlamda bittim ancak Carlton Hill'e ulaştım. Böyle bir yapı var. Arkamda bir kule var. Diğer tarafta ise bir gözlem merkezi tarzı bir şey var. Şehrin havalar yüksek noktalarından bir tanesi. Güzel bir yer. Ama bilmiyorum, çok yoruldum herhalde, gelmeyi tercih etmezdim. Serin böyle olacağını. Yani hedefte yazıyor, kağıtta yazıyor diye geldim yani. Yoksa çok yorucu ya, bugün çok yoruldum. O Arthur'un seatine çıkmak falan bile çok yorucuydu. Buraya da yine çok yukarı çıkıyorsunuz, tepe. Yani buradan aşağı inip bir şeyler yiyip sonrasında da Edinburgh'un güzel sokaklarının keyfini çıkarmak istiyorum. Zaten şehrin kendisi hani yaşayan tarih olduğu için hani bence bu tarz yerlere gelmeye çok gerek yok gibi yani. Şehirdeki yapılacak sakin normal bir tur bile hani, gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün sonu Princess Street Garden'dayım. Burası ufak bir bahçe tarzı bir şey, çimenlik alan var, yürüyüş parkuru falan var. Hemen tren rayının yanında, kalenin altında, şehrin en merkezi yerlerinde. Ama bugün gerçekten çok yoruldum. 15 kilometreden bir fazla bir mesafe kat ettim. Yani bunları yaparken birçok yerde yükseltiye tırmanmak gerekiyordu. Gerçekten yoruldum. Aslında daha uzun süre kalmayı istiyordum Edinburgh'da, yani gece birazcık daha geç dönebilmeyi istiyordum ama çok yoruldum. Sanırım birazdan otobüsü ya, trenime atlayıp döneceğim. Birazcık oturduğum yerde dinleneceğim. Evime ulaşır, evde de artık yatar uyurum yani, çok yoruldum. Zaten yarın da artık Manchester'a dönüş yolculuğu başlayacak. Dönüş günü geldi. Glasgow'daki Airbnb evimden çıktım. Şimdi merkezdeyim. Bir tane Nero'ya geldim. Kahvaltı ettim, kahvemi içtim. Bugün artık öğleden sonra trenime atlayıp eve dönüşümü gerçekleştireceğim. Gerçekten yoruldum. Yani Edinburgh kısmı özellikle beni ayrıca yordu. Bu sabah aslında video çekemedim ama Celtic Football Club'ın stadyumunu görme fırsatını buldum. Celtic Park. Avrupa Ligi'nde falan çok karşımıza çıkan takımlardan biri yani. Öyle ekstra bir sempati beslediğimden de sadece bildiğim takımlardan biri olduğu için. Bugün işte burayı birazcık daha merkezde belki takılırım. Saat 4.30'da trenim olacak. Şu an saat 12'ye geliyor. Glasgow'un son tadına varacağız ve artık özlerim. Kendi yatağımı istiyorum, kendi evimi istiyorum. So many faces, yeah. That's when I start to get anxious. That's when my thoughts can be dangerous. That's when I put on my makeup and drown in self-hatred, forget what I'm saying and